Patatas yan mga idol. Luluto yung patatas. Tinutulungan ko yung asawa ko kasi gutom na ako eh. Gusto ko nang kumain eh. Ayan o. Kalagay ng mga idol, ano yan, lutuin namin. Puro patatas lang. Puro patatas lang mga idol. Oh. May carrot. Oh, may carrots. May carrots pala kasi ayun yun oh. Ayan o. Ayan o. Oh, ayan. Ayan yung panghalo. Iba. Ayun. Latas. Very yummy. Very yummy. Yummy, yummy. Umuwi ka na pala. Sino yun? Sarap mga idol. Oh. Init. Init daw. Kasama yung baboy namin, no? May baboy kaming kasama, sumisilip.